Nowkau makmei hu khou, mih makmei hu khou, Bumaengh Nthanmei rui na padeih khang kage nai e twmei salou ni pi tuang e. Twna khat rui na mi ni e tei thu, thow tei born again swmei Christian cho, kum mak e thei Bumaengh padikmei nganv tu kumhmei pu tei cho, kum mak e thei nganv nunc rui na now kadauh nimei hei, thow tei Bumaengh Nthanmei rui na padikmeipui cho twmei phu khang the. Kaikhunc hei mi tuang bangc kandih khou thu nthuk liangmei, daic liangmei di the. Church khou thu aniu problem nai the, kumna ta parap tu the, amaan dat de. Nam khou rui ni aniu problem nai the, ta parap tu the, amaan dat de. Kummei zat ki aniu now ganv twmei thu problem tei nai kan e the thu, nang rui na America ta bam ni, Korea ta bam ni, hei tuang problem tei thu amaan dat ni tuang the. Kumpui zaeng khou rui na kaikhunc twmei hei mi tuang bangc kandih khou kung liangmei, nthuk liangmei the twmei amu ri khou, bangc kandih khou e, tabui tei, agay agimei kum mak e thei, conflict tw bammei ta, agay agimei ta sa pi tuang the. Mi hei aniu khan pumei ganv khou, agay agimei kum mak e thei, kalang patmei twna sa bammei hei, aniu rana khou sini kumna nai ra di the. Mi kiu thu, aniu lungning khou twna ganv nunc rui kum mak e thei puipu nunc guay ni thaymei rana di the, kanow kau kanmei, kaganv nai kanmei guay. Ai heipui ta tei kaumei guay ni, kum mak e thei, heipui ta tei kaumei guay ni cho twmei hei, kumna lungning khou tei karana sini agayna zip kei ngam makmei ta. Kumlana, twna nunc guay rui ni nganv ta tei heipu now tei ai swmei guay ni, kum mak e thei heipu now tei swmei guay ni cho twna, kumna lungning khou tei agaymei ta nai na, zip kei dat ngam makmei ta, lungning khou tei, guali gualaengmei tei kumna nai pi tuang the. Kummei ta tei conflict, agay agimei ta tei, kalang patmei ta sa pi tuang the. Kumna, kaikhunc khou ni kumna the. Nchamc mak khe, kanow tei baihmei kaikhunc khou rui guang the, kaganv tei baihmei kaikhunc khou rui guang the. Kum timei thu nchamc mak ge na. Kum timei thu nowkaumei nunc guay hei, mi kamei nunc guay hei, kaganv le nchamc makmei tei nai na. Kum timei thu, thowkumhmei rui na ntei bumhmei tw ni the kanow tei rui. Kaganv rui thu champhut kumhmei ntei kazauh makmei tw ni the. Kum rap khou e, ntei bumc lang e tw tei the, e katinna de phayloumei na kum sa ding cho now nunc guay ni, ntumei nunc guay ni. Kum timei thu, lungning khou tei, agaymei tei kumna nai the. Kummei tei thu, ntumei rui na bumhmei tw ni the, nganvmei rui na sammei tw ni the, kummei tei thu mazay khou kai ni tuang si. Kumna zay kariu ni the, kumna aniu nsai fan mei lou gay de mak de, nangniw ni lou nuang puni mei the twna ning e. Fan kariangloumei hei ntumei nunc thu lum timei thu kariang ralou the ta. Kum zauc ki nganvmei nunc thu asik timei thu, switch tei off swlou dat, ntumei rui na on swlou dat tw timei thu, agaymei hei nai tuang hana fan sinmei na khap sini. Kummei tei thu mazay khou ni ranv ni ranv mak, anau ni anau mak twmei khou tei karaylou tei thu, ganv nai nai dungc cham nuh the. Kumna aniu tuang kumhmei ta, kaikhunc khou hei adjustment hei sw pui tuang the. Ntumei ni agay khang rana the, nganvmei ni agay khang rana the. Hei kanei hei, tu kum ni cho tw e tei thu, dinclou pun the, aramei thay ni de ni, kaikhunc khou agayna bammei nai bam nuh e, agay mak nga bammei ni kaikhunc ni nai bam nuh e, agay dat zat tw mak khang ai dinclou pun the nu dai. I ganv kahaw de ni, kummei ta ai samei hei piulou pu tho. Kumna nang ganv rui na, kalung puammei the si kapaeng thang kamei thu ta lammei thu karummei nunc rui na, agay gilou tu ni kata sa kasi tu ni kum timei thu kamei kalung puam mak guangmei ganv khou, ngana nunc ta ni bai puni the, akumna kapui ta ni latsi latrau sa puni the khou tei, dei dei bam ni the, daw dat nuh mak khe, kalat ting king sui tho ni, mipui nunc guay hei mu ri tho, gaymei nunc kalung puam tanmei ta, Guang pumei ganv khou kaniw lat tei king chui nang king tei tha, kaniw hei salia la nganv thak kei kan ni den se. Kumna zauc ki nang rui daw khang pat de the thu, kumna gayna sa thau puni the, kumna zaeng kum nuh mak khe tw tuang the. Kumna ntumei ni kaniw lung puam tan nina, kum kai khou bam bam the, nganvmei rui guang damei ganv khou, kaniw ni taanv tei ranv lammei thu, nap nganv suangmei na ram mak ge, kumna swn than thiakmei ni the, charynmei ram tin ding hei na ntumei nunc na, kum zauc ki nganvmei rui thaylou mak ge na, kum timei thu kaniw zauczing khe se, kumna rav pat the, rav patmei ganv tei nganvmei nunc rui na daw khanglou e the thu, kumna agay ra puni the. Kumna zauc ki ntumei nunc rui na samei ganv khou tei, silent ni, dai, dai nang king chulouna, nkingmei tei, nkingmeipu tei, nkingmeipui tei, counsellor the na, kaganv tuang counsellor thu kanow the, kanow tuang counsellor hei thu, taw hei, kaganv hei the. Kum zaeng khou rui na, Ravguangc hei ni lat king tuang de, Abel ta tei Kain rui na swluaimei ganv khou tei, zay zau kaimei tei Ravguangc rui na chu the si. Kumna, Ravguangc thu nking bam tuang the, nang tuang problem guay tei ni, nang tuang ryanra guay tei Ravguangc thay na nking bam tuang de, kum zaeng khou aniu ni, aniu ganv tuang pary nking mak nga thow tuang nking nina ni, aniu now tuang nking mak nga thow tuang nking nina. Kum zaeng khou rui na, kaikhunc khatna sw e the thu, kaganv rui samei tei ni nking ni the, kanow rui samei tei ni nking ni the, kum ti the agay gimei twmei mak khe, kum zauc ki, ryanramei tei nkinglou tei mak e the thu khou tei lungpuam zauczihmei nai the, kum zaeng khou rui na, aniu mi hei thaylou khang sa ni pi tuang the. Kandih khou hei problem number one thu tabui cho tei ramzaeng khou rui na, lagaylou tana, hei tei number one the, ramzaeng khou rui na agay gimei nai the twmei amu rui tho. Number two khou tabui cho tw e the, identity twmei thu, ai pastor sw nin de, ai chairman sw nin de, ai lungc gaymei de, ai latrik heimei de, ni kamei rui na kaumaimei khang kumna ning e si. Kum timei thu maansei rui na kalat ni nking ni mak khana. Kum tina identity hei problem mei the. Ram hei ni, mi rammei tuang ram asut pi zaeng khou rui lagay pi tuang the. Kumlana dai riu sw ni pi zaeng khou rui, hei tei Ravguangc rui na bai kai tuang the na. Chauthaumei guay ta thu bai kai the, kum zauc ki niamhmei ta tei thu zay kauloumei na Ravguangc rui. Mi hei the. Kumlana kathumhmei tuang problem khou tabui cho. Mi tuang bangc khatni khou hei lagay lugayna bammei hei tabui zaeng khou cho tw e the, ntumei zaeng khou rui. Ntumei hei gaymei tuang ni the, kum zauc di ki, mi khou hei nthiammei ni patmei tuang the. Ntumei zaeng khou rui na kumna tingkum ruh ni jail ta the, nchui ni jail ta the, kumna nam khou ni problem guang e, kumna church khou ni the, ntumei zaeng khou rui na lagay lugaymei. Ai kau ni de, heipui ta tei twmei nganv swna, agay gimei ni nai the, syan khammei ni nai the, abai dammei gayna pat e. Padeihmei khou tabui cho tw e the syandui, syandui zaeng khou rui na kumna aniu hei lagay lugayna agay gina bammei tuang the, syanlou ni khiam khou rui na, kumna swluai swtiammei ni nai tuang the, kumna kandih khou hei problem gayna nai e, kum zauc ki, mi khou ta rui na tat pat pumei ganv khou problem hei amaan dat de, kum zauc di ki, tau hei now ganv twmei tuang problem hei thu whole life. Nang rui now talou guay kan e the, nang panty khou sau biulou kumna, nang phay khou sau biulou kumna, ryanrana kumna bam puni the, gayna ram nga kumna, thow thay ni nang rui lunghlaic dam mak ge the, mei kuam sini tat dat puni de si. Kum zaeng khou rui, kaikhunc hei gay khang kage nai the, nthuih khang kage nai the, kumna, leader nang guay ni, bumaengh padikmei leader sw nin the. Mi khou hei tabui kum bo tiki, Jerusalem church hei reyliangmei tuang church the, kumna bumaengh padikmei kaikhunc nai, aniu nkingzau khou, taanv rui 6 tuang 5 khou tei, zauc pui thei, deacon nunc guay hei, bumaengh padik khe twna hei rammei ha. Deacon ganv chanei nai, Jerusalem church khou. Taanv rui 6 tuang 5 khou apostle nunc rui samei khou tei, meic guay rui pian the, kumna lwmmei, khatnina Bumaengh Nthanmei padikmei Stephen, Philip, Prochor, Nicanor, Timon, Parmena akhatni Antiokmei Jihudimei guanhmei Nikola, mi nunc ti hei kadah pat the, bumaengh padikmei twna kum sa na. Bumaengh padikmei sw ni the, aniu pastor ni the, deacon nunc ni the, men tuang, women tuang, youth tuang, Sunday school tuang bumaengh padikmei leader nunc sw ni the. Heina ramh nga bumaengh padikmei pu, pui sw ni the, bumaengh padikmei nac nunc sw ni the. Mi khou Philip kai tuang pary hei aniu zauc pui the. Philip tw bammeipu hei deacon the, kumna kamei hei kakai khun hei tabui kum bo. Acts chapter 21 tuang verse 8 khou tei, nthuan thauna aniu tathau datna Kaisaria guang tangc the, mi khou tei aniu Jerusalem khou kapahloumei gaanv chanei pang khou kazauhmei gaychamv dinhmeipu Philip kai khou banglou the. Kanac nunc gaanv padeih nai e, mi nunc kiu ravmun dinhmei nunc e, prophecy sw ngam e kanac nunc guay sini. Kumna kakai khunmei guay hei, kumna bumaengh rui padik the, kapu ni the, kapui ni the, kanac nunc guay ni the, bumaengh padik lung e Jerusalemmei church tei. Kummei zaeng khou rui na aniu neglect sw nuh mak khe, hei kiu thu, hei thu rav kalummei thu kapui thau di ki. Kum mak e thei, mi thu thau ra mak e na, pu rui na kumna ganlou nuh mak ge. Pu ni bumaengh padik ni de, rav kalum ni de, hei la khou rui pui ni rav kalum ni the. Kumna, asei luan hei, arukmei tuang the. Kumna huayneymei, Daniel tw bammeipu hei huayney liang kathumh kathumhmei na tingmik khou. Mi hei Daniel 6 tuang 10 khou tei zauc e thei, kamei hei huayney liang kathumh kathumh the tingmik khou. Kum timei thu huayney ling timei thu, nungsa kuanc khou tei kata phay key e, kum chaki nungsa nunc rui sini tu ngam mak ge na, Daniel tei. Kumna huayneymei thu pumtan ni the, piraeng ni the, kumna huayney ranvna huayney e the. Nang khou simei guang nimei guay ta tei ni Ravguangc rui na gaeklou kan puni the. Kumlana, Daniel tw bammei huayney tanmeipu the, kumna latrik ni heimeipu the, kamei thu kauliangmeipu di the. Hei kiu ni, takum bo tiki katuang taektw tei ni, zauh le zanc hei thu ai tu lak khe twna kum sa e, mphuam phamei tuang taektw ai tu lak khe twna Daniel 1 tuang 8 khou tei aniu zauc the how e. Pumh gay rari gay nimei tabui kum cho tu e ta dui kanei, dui kanei thingnui na khat ti do twna kum sa e na. Hei Daniel 1 tuang 12 khou tei aniu zauc pui the. Aniu tuang kheiliak lam sa ni guay ni the, nthanmei panty, mphuammei tuang taektw tei tu nuh mak khe sa e, aniu thay khou hylou bammei hei. Aniu hu khou daclou bammei holy, holy, holy twna sa bammei tei Ravguangc thu nthanmeipu de na se. Kummei zaeng rui aniu ni, aniu tuang panty hei sw nthanna bam ni the. God is holy twna sa bammei Revelation 4 tuang 8 khou tei kumna hylou the. Kumlana, reymei Peter, reymei Peter 1 tuang 15 khou tei ni hylou the. Ai hei nthanmei e, kummei zaeng rui athei laymei nunc guay ni nthanna lung nin re twna kum salou e na. Aniu panty hei sw nthan nin the. Kumna huayney liang kathumh kathumhmei tei thu nang ni rih ngammei tei lou taw puni the, nang kaikhunc ta ni nang save sw ngam puni the, nang ta ni save sw ngam puni the, kalou puni the, gulou puni the. Aniu ngin phalan ni khou, huayney mak ge the, tat ngam mak ge na, gari tuang ta ni khou ni the, du the, aeroplane tuang ni khou ni aniu huayney tan tu ding cho. Kumna chaeng tan nimei ganv khou huayney gayna aniu huayneymei tei kumna nowkaw mi pat nimei ganv khou, holy marriage sw nimei ganv khou ni the, nowkaw nowloumei ganv khou ni the, aniu ntumei kai khang ni, nganvmei kai khang ni aniu huayney gayna huayney the. Hei tei rui na nthuk ranv the. Kummei zaeng khou rui kaikhunc khang aniu huayney ranvna huayney bam khang kage nai e. Kumna Paul rui ni sa the, First Thessalonica chapter 5 tuang verse 17 khou tei, tat mak nga huayney o twna kum sa e. Aniu bumaengh panty khou dai thau khou dai thau huayney gayna huayney nin the. Three times a day nuh e the thu kumna huayney liang kathumh kathumh tho twmei kumna sa e, salou ni pi tuang the. Heina ramh mak nga, Bible hei laukhwan tingzin hei kumna paliang kanei kanei khang, hei Sam hymeipu ta rui na, aniu Psalm number 1 tuang khou tei aniu zauc pw e the. Khoutei, kamei hei Bible hei laukhwan ni pou the, tingzin ni pou the, kumna swpui tuang the. Kummei zaeng khou ruina aniu ni pouliang kanei kanei khang kage nai the. Sei kummei Bible poumei tingkum swlou khou na arammei ni kumna katiulou tina, kaniw hei pou ranvna pou the, church member guay hei first, second, third guangmei ni nai the, ai kaniw khang ni prize tiilou kan the. Kumna hei tangv tei ni ganv thumhmei pou luai dat the, Bible hei san mak khou kumna pou luai the, bu thumh khou sini pou ngammei nai, bu padeih khou pou ngammei ni nai, tau hei bu sei June hei tingkum kapat ding cho, June khou pou luaimei ni nai the, kum tina ganv charuk khou sei kummei Bible hei pou luailou kan the. Kumna aniu ni pou thau khang kage nai the, mi hei aniu khang pumtan the, Bible poumei hei. Ai khou hei pou kalou puni. Kumna Kalumlu kasing 1 tuang 1 khou ruina 3 tei aniu zauc pw e the, tabui kumna salou bam. Khou hei Bible pou bammei tei thu kamei hei kathay gayna nthay puni the, kanac nunc guay tei kathay nthay puni the. Zanggay changpuimei kiu, meic simei nunc lat khou taan makmei, paapmei nunc thei lay kaluai makmei, Rav ta sinuimei pang khou kazauh makmei tei e. Ringhpouc tuang latdanv khou lung gut bammei khatni na hei tei zingbangc kalanv makum tan tan bammei ni, zingbangc ni pou the, Bible study sw the, Bible pou the, zingbangc ni kalanv ni kamei kum pou the tu e. Kummei nunc tei thu ta kumna lungc puni bo. Kamei tei duithuak paengc khou lingloumei, kakum kaganv khou kathay nthay bammei, kanuang nguay kaizat makmei bang tei kum e. Kamei rui taloumei guay kathay lat tu e twna kum sa e. Kummei zaeng khou ruina sei hei, aniu hei Bible ni pou nin the, Rav ni kalum nin the, kummei tei bumaengh panty hei nang daic thau puni the, arammei church tei daic thau puni the, kummei zaeng khou rui mi hei salou ni pi tuang the. Aniu bumaengh panty khou mbuna daic thau kho tu e the thu, Rav kalummei khatni na Bible poumei the, kummei zaeng khou rui arammei guay ni sei hei, thowkumhmei, ai ni Rav kalum kathumh zauc ni the, tingmei khou twmei nai the ni mpeyna khat neilou the. Kumlana ai thu Bible hei pou ngam zauc ni the twmei ni, ai mpeyna khat neilou e, nangniw karam zauc o. Hei bu tangc khay thu nai ding cho, hei tingkum tangc khay thu nai ai, hei dak khou ai ni sw zauc ni twmei nai the thu, sw o, ai prize ni tii pun de, nangniw phone sw khang pui the ni. Kumna Bible pou ngam ngammei khang khou sei kum khang swna thu, ai ni alung dinglou the, kummei zaeng khou rui salou pui the thu, ai ni nang salou rap khou rui na sei June tarik suina chakiu the. Sei rui pou thau ni ani nu de, nthuan pou thau ni ani nu de, nang rui na kahaw hawmei ganv khou pou lana, mi tuang December lung khou pou luai the thu, prize thu tii pun the, pastor rui. Kum khang tei nangniw ni tadaw zauc tho, nac nunc guay ni tadaw zauc tho, Bible hei pou ngam khang ni sw tho. Kumna Daniel hei kalum tanmeipu the, kumna kamei thu country phakhan chui ta sin an se, kandih phakhan chui ta sin the twna, tau hei Daniel 6 tuang 1 khou tei zauc pui the how e. Kumna huayney tanmei khatni na tau hei Bible pou lingmei nunc tei thu, zauckauhmei tei kumna lou taw pui tuang ni the, kumna zaeng khou rui arammei hei ni karam ranv zauc tho, aniu ngam mak e the ni, aniu nac khou tei salou ti the, katiulou ti the, kumna kaniw thu ngammei nunc de, swlou puni de twmei kumna lwm gay e. Sei hei, mpeyna khat neilou e, thuanc ku e, nangniw rui na lu suanmei, bumaengh kazauhna lu suanna bammei khatni na neihloumei rui na padingna bammei kaguay hei zauc pumei ganv khou mpeyna ta khang aniu panty tii pat ni the. Hei kiu thu Jisu Khrista cross khou kamei, kapy khou saupi rulou tina zay luangc kaimei, kaphay kabangc khou zatpi zam khou rui, kakuai khou bui zam khou rui luangc kaimei zay tw rui, Jisu Khrista akhang rui theiclou the twmei nang rui lwmmei the thu nang hei kalou puni the, gulou puni the, ringh bam tei nang khang tiilou puni the. Kumna zat ki nang rui na hei tei lwmlou mak ge the thu, tingsaengna bam sini, ganvdaihna bam sini, ringh bam tei mphang ni tuang ram khe, Bumaengh Nthanmei tei nang khou guanglung ni tuang ram khe, kum zaeng khou ruina, sai nang tuang panty kaguayna ta kagualou tho, kumlana thowkumhmei ai thu, Jisu Khrista khang apanty tii patlou kan the, kum sa tiki ai paap khou kai dat kai datna bam tuang the, tuzi zangzi makmei tuang e ai tuna bam ding the. Kummei zaeng khou ruina sai hei, atuang paap guay tei ni Ravguangc khou nsinlou dat ni the, atuang suanmei guay tei, ai huayney dat ni the, ai paapmei sw ding the, nang, Ravguangc hu khou ai nthuih mak ding khe na, nang panty tei kagualou dat kaluai e the thu, Ravguangc ruina sw nthanlou puni the. Kum sa tiki nang ruina, nsai sw nthan zi e tu e the thu, ai paap tang kanang ni e tu e the thow thay ni, nang thei thangc tei, paap tei lay guang lana nang ni mei kuang khou ni kai bam nuh de. Kum sa tiki, aniu born again sw kanmei nunc, Jisu Khrista ta lwmlou kanmei nunc guay thu, mi hei paap e, mi hei paap ram mak ge twmei thay tuang ni the, Bumaengh Nthanmei rui nang khou kachulou puni na, nang lungning khou tei kachulou puni the, hei tei small voice, suaina samei tuang khwan tei ruina, alu nang khou tei ta nuh mak ge, abung nang khou tei ta nuh mak ge, hei tei ta nuh mak ge twna, Ravguangc Bumaengh Nthanmei twna dinclou tuang the na si. Khoutei nang ningmei sw lana, bam Jisu Khrista rui ningmei tei nang taanv tei mak the thu Bumaengh Nthanmei ta, tei nang tii ryanra bammei tuang ni the, kum zaeng khou rui sai hei, nang tuang panty tei kagualou khang ready sw tho. Ravguangc ruina tandaihmei talou puni the, thowkumhmei swnu na niammei nai puni, Ravguangc ruina healing swlou puni the, sai niamh kai tho, aniu tuang panty hei kagualou khou, baihmei guay tei thu ningtow dat rui tho, ai na khat nungc tei tei tiilou mak ram ma Ravguangc nungai mak puni mei the, punishment di puni the twmei ni ning rui tho, nang tuang ram suan guay tei Ravguangc ruina kuaklou kan puni the. Kum sa tiki nsai khou ruina thau lana, ai ni tei ni tisuina tii ni the, offering ni tisuina tii ni the, kumna pastor ta ni makuat chuyna makuat ni the twmei aniu lungning khou ta, kumna dinglou khou, kumna Ravguangc rui tandaihmei talou puni, kumna thowkumhmei kaikhunhmei ruina, ai, anac hei officer makuat puni twmei nai the ni huayney tho, kumna na akai khun khou ruina, missionary makuat pat khang sini twmei nai the ni sai huayney tho, suai mak nga Ravguangc rui tiilou puni the, kum sa tiki nang rui huayney zan mak ge the thu, Ravguangc tiilou ni bam sini tii khang tei mpeyna kha kung pi tuang ni the. Kum zaeng khou ruina sai lungning khou tei niamh kaina huayney rap e the, Ravguangc ruina charynmei tandaihmei talou puni the. Miracle tw bammei tabui cho, charynmei tandaihmei taloumei twmei tabui cho tw e the thu, life change swmei tei the. Daic liangmei miracle thu, kalai dai kalaimei the, aniu tuang panty hei kalai puni the, nang kaipui khang, nang kaipu khang, nang kalailou ni the. Nang kaipui rui sini nang ta lwm mak, kum nang kaipu rui sini nang ta lwm mak e the thu, Ravguangc rui thu ta kumna lwm da ni the na. Kumna, nac gaymei, Ravguangc ruina tiilou the, gaanv gaymei, now gaymei tiilou the, kum sa ki nang faithful sw mak e the, lwmnuh makmei sw e the thu, latzan tingmik nungc kiu, nang nac khang hei zu tiilou kan the, nang tingkauh thangc nang nac nunc tan duang guang mak ge twna sa puni the, kum zaeng khou rui sai thu, kalai dai, kalaimei swlou khou, aniu meic gaymei hei everyday ni kalai bam khang kage nai the, Romans chapter 12 tuang verse 1, 2 khou tei zauc pui the thu, nangniw kalai parona kum sa se, kumna nchumhmei tuang worship, Ravguangc ta kalwmmei tei sw o twna kum salou e na, kum zaeng khou ruina sai hei, asei tingmik ra di the, baihmei tingmik ra mak khe de. Sei tuang tingmik hei Ravguangc ruina nuhloumei tuang tingmik khe tu e. Kum sa the, kaneimei Korinthia 6 tuang 2 khou Ravguangc rui sa e. Hei, ai rui ni sa tuang ram khe de, Ravguangc rui sa pi tuang ni the. Ai rui nang ta laalou nipui ganv khou tei, ai rui nangniw ta lat chulou the. Nangniw ta kalou nipui tingmik khou tei, ai nangniw ta nkhavlou kan the. Zauclo, laalou nipui ganv kiu ataw hei the, kalou nimei tingmik kiu asei hei the, asei tingmik the, taw hei di thena, nang tuang panty tei kalou khang. Kumna nang kuak ni kuaklou ni the, khat khat ta kuaklou ni the, taw hei, Matthew 6 tuang 14, 15 khou tei zauc pui the. Nang ruina meic rammei tuang paap kuaklou mak the, nang kaipui tuang ni, nang kaipu tuang ni, nang nac tuang ni, nang pui nang pu tuang ni, kum mak the, nang pammei tuang ni, arammei tuang ni, arammei cha sw bammei ni, kuaklou mak ge the thu, nang ni tingkauh ku tang ngam mak khe kalam thu, Bauhmei Jisu rui ni, Ravguangc rui ni nang paap ta kuaklou mak ge twna. khou tei Bible khou lat di the. Kum zaeng khou rui sei thu kuaklou nin the, khat le khat danzian nin the, kumna nthanmei tuang panty khou lung nin the. Sei nangniw tuang decision lou khang tei nangniw chamdanv tho cho. Ata khatpi bum kailou khou, tanguaylou khou, Ravguangc rui na thay. Aniu meic zak rui khou, Ravguangc hu khou meic zak nuh mak khe, mi hei maansei hu khou ni ram mak khe. Aniu khat khat ta ni zauc rui khou, Ravguangc rui na nang ta howna bam the, zauna bammei tuang the, sei tingmik hei Ravguangc rui na nang tuang ravsuai tei dawlou puni the, sei tingmik hei laaloumei ganv ka the, nang tuang decision tei tinimei ganv the. Aniu panty gaysina, tingkum gaysina ta kan the, kummei zat ki thuk liangmei ganv thu, second akhat kanei ruh da khou nang decision loumei tei nthuk liangmei the, nang tuang panty kalaimei tei nthuk liangmei tuang the. Nthuan kaganv phangna puni twna ning rui khou, kumna sei kagualou pu tho. Thowkumhmei, Poubauhmei Jisu Khrista ta akaipouc swna lou ni the. Jisu Khrista ta kiu ai lwmlou ni the. Ai ningmei sw dat lak khe, Poubauhmei Jisu Khrista ningmei kiu sw ni the twna ningmei nai the thu, mi hei Ravguangc hu khou sa pi tuang the. Nang baanc zat zat tei nzianlouna zat thaulou pu, kalwmlou puni. Nang baanc zat zat tei zat thaulou pu tho, Ravguangc rui na nkhavlou puni the, nang ta zaucna bam the, nzianmei nunc guay nangniw baanc tei zat thaulou pu tho. Ravguangc rui nang nkhavloumei sw di tho, nangniw baanclou kei da tho. Kumna ai Jisu Khrista khang apanty tiilou ding the, kummei zat ki ai backslide sw dana, paap taanv dana bam ning the, kumna Ravguangc rui na kuaklou khang huayney nkhavlou pu tho. Ai ni nsei khou rui thauna gayna lungc dat khang tei sw ni the twmei nai the ni, nang tuang panty ta kagualou dat kaluai khang, nang baanc zat zat tei ham thaulou pu tho. Ravguangc rui siamloumei sw diu, baihmei ni nai tw ni, Ravguangc rui nang nkhavloumei sw di tho. Lou kei dat pu tho. Kumna sei hei nang ta healing swlou puni the. Ai tu zi zangzi makmei tuang tu bam puni, ai tarik kamei ganv khou Ravguangc ningmei swlou mak ding the twmei guay tei ni Ravguangc rui na kuaklou puni the, sei nang khou suaihiamlou puni the. Kumlana thowkumhmei sunu na nianmei nai the, healing swlou puni, nang baanc zat thaulou pu o. Ravguangc rui nang nkhavloumei sw di tho, Ravguangc rui healing swloumei nai pu di tho, nangniw baanc tei lou kei tho. Aniu meic gaymei taw hei aniu panty ni kagualou khou, Ravguangc khang kagualou dat kaluai khou, healing swlou khang ni huayney khou, mata kha meic gaymei huayney khou, lou kanmei decision laalou kanmei guay khou tei nang rui siamlou o. Kaniw tuang sunu na nian naina baanzay thau kanmei nunc guay ta tei ni nang rui miracle healing swlou o. Kaniw pi khou, kaniw phay baanc khou, kaniw pumc khou, ryanramei guang a, sunu na nianmei naina bammei cancer leina puni diu, tabui bi tuang leina la sa guay tei, Poubauhmei Jisu zanc khou rui gay kan ni tho, Jisu zanc khou rui healing sw pi tuang the. Kumna taw hei aniu khang pastor gaymei tiilou e, deacon gaymei zu tiilou the, aniu khang church tuang workers gaymei zu tiilou the, men tuang, women tuang, youth tuang, Sunday school tuang leader gaymei zu nang rui tiilou the. Ravguangc nang ta daihna thungc ku the, nang hymdaihmei sw kan ni tho. Now gaymei, gaanv gaymei, na gaymei, puipu gaymei azu nang rui tiilou the. Ravguangc nang ta daihna thungc ku the, nang hymdaihmei sw kan ni tho. Sei khou rui thaulouna aniu panty hei Ravguangc nang daeng khou anana lungmei nunc sw diu khang ni khalou pu tho. Gay tu rana lungc guangmei ni sw diu khang nang khalou pu tho. Bammei kaikhunc kathuic, members kathuic, khou guay bammei khatni ravkai ku makmei ni the, kabam baih baih thangc ta kanmei nunc guay ta nganvna nang rui na suaihiamlou pu tho twna aniu chwn khat lung khatna swna huayney bammei hei, taanvdaih taloumei Ravguangc, aniu khang Calvary Cross khou ryanra khang a theilana ringcthau ta kamei pu Jisu Khrista zanc khou thungc kuna nai the. Amen. Ravguangc rui na mathiuna khou suaihiamloumei sw di tho.